msonkhano uno. Olemekezeka Secretary General Organizing Secretary komanso Honorable Dr. Kabambe, sorry, Honorable Dr. Tumbuka, Honorable Makuta, olemekezeka akuluakulu athu a director amayi komanso amene muli candidate wa dera lino ku Mchinji kuno, onse a strategic planning amene muli pano, a media athu alicho tukamba na olemekezeka ndipo media onse a director amayi alicho ndipo media nonse mali nonse makolo anga onse. Ife a UTM tinaona kuti ena kulephera kuchinya, tinangomuuza goalkeeper kuti achoke pachani, kuti ena amene amalephera kuchinyawo kuti atani amenewo. Atsogoleri, munthu amene amakumba chimbuzi, zimbuzi za makomozi, sungamupase kuti amange block ya sukulu, sizingatheke. Tikamuuza kuti ndiye uponye tsopano, goalkeeper watani? Wachoka. Momoponyera pagolo anaponyera kubali. Ndefe timanena kuti chigoli tinakupasa koma walephera ndani? A MCP mwatinapasa, alephera ndani? Agogo manena kuti aife ndamtendere ndipo UTM so ndamtendere kopya kwanza. Ili anzathu amene alemba mapepala ntchalichaja anakuti bola UTM okhawa sitinaonepo. Napanga chifodya tamunuka sanakwanire magadi ena tanuka sanakwanire, koma UTM yokha sinatalimo iyi. Ndiye ife ndamtendere ndipo tinavomereza, koma tinapasa mwayi kuti alamule, alephera okha. Ndiye timati tipemphe mawa ena, ife timakondwera kwambiri ndi chikhalidwe. Ena nabwera kumamwesa ena mowa kuti azilimbana ndi UTM. Ayi, musalimbane ndi ife, mwayi tinakupasani, mwalephera nokha. Musalimbane ndi ife, inu mulimbane ndi anthu amwapase mwatete ukawi, mwapase fertilizer kuno khale chakudya, komanso achinyamata alemate chani changa zilembana ndi azilimbana ndi ife, alimbane ndi Kabambe, alimbane ndi Kwedi nthawi chifukwa amene takupasani mpanda palibe amalimbana nani amene ali mamuna tikakumane panjani iki. UTA olemekezeka Adalfa Kabambe ali apa anali budget director zaka zoyambirira zimene a Professor Bingu Mutharika anagwira ntchito bwino, chakudya chimapezeka, ndipo kunali project ya IRAD imene inali ku Rumphi, inali ku Salima, inali ku Dedza, inali ku Blantyre, inali ku Zomba, inali ku Chikwawa, Nsanje. Ainaita anali amene imene ija imapanga misewu, imapereka fertilizer kwa alimi, osati fertilizer amene akupereka wa NEEF komati mungongole nangapoti simukolola. Mukangongola fertilizer wa NEEF mungapereka cha komanso alelolo akunena kuti akupasani fertilizer, mukatenga maiti kupita nawo kukokula fertilizer, akuti fertilizer mulibe. Akuwapasani kupita kwa DC, mwabwera kupita kwa DC, mwabwera kupita kwa DC, mwabwera mukhali fertilizer osatali. Ndiye ena amati ayi, Dalitso Kabambe sangabwera ku Mchinji chifukwa chiwa kuno kuno mulini mwana wanu. Asogoleri, mkholo mwapena mwana kumtuma kuti kaphika sima kumadyera mamoto amene ambereka mosandi amene ni munthu zapano chimene mutataya nthawi ndi munthu amene adyera pamoto malo mukuti akupasira na kugawireni mbale mbale kuti amene ndakuyera. Asogoleri kunoko ku Mchinji ferayeneko kuno anthu amakuda mizani. Asogoleri mana kuti ayayi, ife kuno tikuletera panga chitukuko chifukwa sitili boma, ndife anthu osusa. Samatero ife silupanga chitukuko, ndife anthu osusa, boma ndakumwera ife mukati pasaba ngati zinthu zizayenda. Lero apa ngati takupasani chiboma, zinthu zikuyenda? Misewu iliko? President athu ku Mchinji kuno amajesa dziko lonse la Malawi kuno amadziwa kulima. Tikunyadilani alimi nonse, mwatukula Mchinji, mwamanga nyumba zabwino, mwamanga masitola abwino chifukwa cha ulimi. Timayembekezera kuti chaka chino mumanga kuposa zimene mwamanga ino. Lero mapeto anje chimanga Mchinji kulibe. Tikulephera kuti kodi anthu ngakhala kukulanja akagwira chimanga, akagula chimanga kuno. Lero chimanga kuno kulibe. Ngakhale foja wanu wana kukule 1500 wene mungapange. Fertilizer wanu wafojayo ali pa 175,000. Lero ngakhale tingakugule munthu pasi sitingakolole chifukwa fertilizer ali pa 150,000. Kodi 150,000 amene ali nawo matupa alipo pano? Lero kudyera pamoto malaza kuti zinthu zipita ku Mchinji. Lero mambo kuti zibale kunango zinyapita kumangomiza kumangomiza maoatafuna kuti zikamatala kuchino kanena kuti titengerako malimba ndikapyepwe nakwina tibera kamwatu. Amene amakangisa kuti ngakhale ndalama yakwaja isagwe department director amene anali kumene kuzisakwere lero ndiapurezidenti amene amakangisa kuti anthu akunja tidalire natipasa maproject kuzera ku Irani anali mfumu yake imene. Kodi ngati munthu amadziwa kulima ali standard 1 angalephereso kulima atafika standard 8? Kumeneko ndimene apitirize kulima edi. Iyi tikukhulupirira na president amene chosera chimwala ichi. Kudalisani pamene inuyo mukutenga mpando umenewo, ziwani mawa anthu akumchinji nkhani yayo yolima. Fertilizer asike mtengo, tithese umphawi, komanso anyamata alembedwe ntchito, komanso njala ithe malaimo. Pamene mutenga president, Central Region, Ntchisi, Kasungu, tinapita ku Kasungu, anthu abwino kwambiri, anthu a MCP malo mothokoza Kamuzu malemu zimachakusa mtendere, misala yakumeneko yonse ni misinje yokhayokha ngati imene ili kuno Mchinji kuno. Kulibe china chilichonse mmira, kulibe china chilichonse, yakangokhala ngati munthu basi. Vuto lake ndi limeneli. Ndenda apemphe kunena kuti inuyo Ezara sabase Ezara 4 koma tapase 2 2 chapter cha 7 verse yake ya 12 anati, "Kwanga mukagoja pamaso pa Mulungu kuti munachimwira UTM, mukamanyamuka kumapita mukalape, chifukwa Mulungu atha kukumverani, chifukwa maso aja makala openya nthawi zonse." Ife a UTM tizatenga muni kuwasogolera msewu wopita kuthaliti kuti akapitiriza kuwerenga mabaibulo, chifukwa Mulungu amamva pemphero la pamalo pati. Asogoleri, munthu mamudziwa kuti amene amadziwa mavuto anthu amayankhula sozo kuti anthu adali amve. Anapita ku sukulu kukaphunzira kuti dziko lingalitukule bwanji, kodi miyala imene anthu tiakwirira nayo tiachosa bwanji. Munthu ajenda ameneyo, osati kumayankhula zakuti zina kuti anthu adapita ku sukulu. Mukapita ku sukulu mukadya choko inuyo, mumadya inuyo blackboard. Masa tikapita ku sukulu tikofuna tichite translate kuti za sukuluzo zikalowe mamina, sichonzweni? Amene achita translate za sukulu kuti zilowe munda, katundu wake ndiuti? Asogoleri iko nonse, msogoleri wanu ndi amene pa 16 September. Achinyamata onse amene mufuna mabizinesi kulembedwa ntchito, amayi wonse amene tifuna kuti tikhala panga mabizinesi, anyamata onse ndi abambo, umphawi uthe. Lero azibambo akumala kukhala pakhomo kusokuthawa zolengezalengeza. Atatu kutithandizira azibambo athu tikhale nawo makomo, tizaphikira mphalatide mamawa, masana, madzulo, amapetaje tizipita kumunda. Kumapeto kwenikweni kwamalizira, pemphe na president wokuthokozani. Mumatiuza kuti pali nsalu zimene mufuna kuti ziyambire kugawidwa ndi matisheti. Mafuna ndipemphe kuti mukamagawa matisheti ndi nsalu zimenezo, bwana, apase na director amayi.